mamahi ʻi he fononga ʻoku fai, ʻi he hala toafani ke fakangaloʻi siʻi ʻa hoʻomou mamahi pea mo e manavasiʻi. 242 mita 68. 242 mita 68, kamata e hiva mo e tau lotu ki hotau ʻOtua. ʻI hoku kaungāmamahi ʻi he fononga ʻoku fai, ʻi he hala toafani ke fakangaloʻi siʻi ʻa hoʻomou mamahi pea mo e manavasiʻi. Ke mou vakai ki tuʻa he fuʻu hala toafa, he fuʻu moʻunga ʻo sio atu ki muʻa. Mamao ʻi he fonua pea ki he fuʻu ʻatā. Mālō hēvani, ko e nofoʻanga lelei ʻa e kakai ʻoku tui mo punake ki ai. Kapakau mālohi hoʻomou faʻa tui. Kapau te tau mamahi mo e ʻEiki ʻi lalo ni, tau faʻa kātaki pea tau hoko ki ai, ki he ʻapi ʻi he langi, pea nofo mo e Tamai. Ko e mataʻikoloa ni ʻe maʻu ia ʻe he tui, nau faʻa kātaki ko e kau fua kolosi. ʻE nau maʻu moʻoni e kalauni ʻo e moʻui. 245,1. Mali he lelei mo e ʻaloʻofa. ʻAmanaki. aoniu fakaleveleva hoʻo pule. Kae liliu hoʻo hau. Haofanga tuku ʻa e kinokinoi meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi. ʻIo, ko koe ʻa e ʻĀlifa ʻe ʻŌmeka. Kamataʻanga, iku atu ʻa e meʻa kotoa pē ia ki ho ʻAfio. Tatau ia ʻaneafi, ʻaho ni, pehē ai pē ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. Ngaahi mataʻikoloa. Ko e toloki Sāpate 11 ʻo e tonuhanga. Viki e loto pea talahau. Hono ngutungutu he houngaʻia. ʻOfa, afe noa tuʻunga ʻa e ʻAfio. Kau fakakafa. Langimalie tafito maʻa hotau hī he tapa ko ia. ʻOku malu pea hao ai e ngaahi tuʻunga kotoa. Longolongoaʻa fiefia ai ʻa Selusalema he pō. Fakafetaʻi ʻe Tamai. ʻI he fakalaumālie pē ʻa e muʻa vaka ʻo e siasi. Laumālie pē tama ko Pilisi Kalauni. ʻA Pilisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala. Kae ʻumaʻā Sinaitakala mo hona fale. Lelei pea kātoa ki Kilikali mo e fatongia. Fakafetaʻi. Laumālie pē ʻa Sepeti mo Hupeki. Kei lau maʻuiʻui ʻo tokanga mo. Fakalaumālie e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. He ʻoku ʻave mo e ngaahi ʻaho. Tau malingi hoʻo kelesi, mataʻikoloa. Langi ʻoku tafitonga e fakatōtōlaʻā ʻoku. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa e tangataʻeiki faifekau pule ʻo e fonua ʻo ʻAokalani. Fatongia mo hono mafatukituki, ʻa e ivi, ʻa e mālohi fakaʻosi. Fakafetaʻi, kau faifekau, ʻoku fai ai. Tāpuekina ange muʻa. Loma tolu hoʻo kelesi, tau malingi hoʻo tāpuaki he tapa kotoa. Fatongia, ʻe vakavakaua pē mo ia. Fakafetaʻi e ʻofa, fakafetaʻi e tauhi. Malu pea hao pē siʻi kau sētuata. ʻEiki ē, siʻi kau sētuata fakakonifelenisi. Kau sētuata ʻo e kolo. Pāta mai ʻofa. Tau malingi hoʻo kelesi. Tau ʻofa hoʻo tāpuaki. Tāpuekina ange ʻOtua. Kotoa, kotoa, siʻi ngaahi vāhenga ʻoku mau kau fakataha. Manatua siʻi kau malanga, siʻi kau akonaki, siʻi kau faifekau ʻe tuku. ʻIo, siʻa fakalava, tekaki ʻo tuku atu ki he tuku mau. ʻAfe ho fofonga pea toka ho sikaina. Mai ʻofa, manatua pea fai tāpuekina ange kotoa. Kotoa ʻo aʻu ki he fua ʻo e mana. Fakakoloa ʻo e houa ʻemau ʻiloʻilo pau. Kotoa pea ʻi ai ha kaupōʻuli ʻe taha. ʻO ʻatā mālie maʻu ai pē hoʻo ʻofa. Fai tāpuekina ange muʻa ʻe Tamai ʻofa mo kinautolu kotoa ʻoku mau kau fakataha he houa. ʻIo, ʻa siʻi kāinga, ʻEiki ʻo e pekia. ʻO fai hono fakahekeheka, ʻEiki ē, ʻa e fononga mei taimi ki ʻitāniti ki hoʻo ʻAfio. Tau malingi hoʻo kelesi, loma tolu hoʻo tāpuaki, manatua ange ʻa Hingano. ʻIo, Hingano Hehe, ʻAna Tohuʻia, Tupetaiki Makahilifina. ʻOku ke fai hono ui, pea ʻoku mau kau fakataha pē he fakafetaʻi. Ko ena ke foaki, ko koe kuo ke tohi. ʻOku ʻeni ai e kahu, kae ʻumaʻā ʻulumotuʻa. Fai tāpuekina ange ʻa siʻi fānau paea, ʻa e makapuna. Kotoa, kotoa e ongo fāmili, ʻa e ngaahi kaungāmeʻa, mo kinautolu ʻoku mau kau fakataha he houa. Fakafetaʻi, tau malingi hoʻo kelesi, loma ʻamanaki ange muʻa ʻa e siʻi ngaahi vahefonua hono kotoa pē. ʻEiki ē, tangataʻeiki, talēkita pule, kae ʻumaʻā e faifekau pule, vahefonua Tongatapu pea mo e kāingalotu. Toenga siʻi kau faifekau pule, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau, honau ngaahi fāmili, ki he kāingalotu hono kotoa pē ki he ngaahi vahefonua ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi hoʻo ʻofa, hoʻo tauhi siʻi ngaahi vahefonua ʻo ʻAositelēlia, kau tangataʻeiki faifekau pule, kau faifekau mo e kāingalotu hono kotoa. Pehē ki he kau tangataʻeiki faifekau pule, kae ʻumaʻā kau faifekau, pea mo e kāingalotu ngaahi vahefonua ʻo ʻAmelika. ʻOtua, fakakoloa pea fai tāpuekina tangataʻeiki faifekau pule vahefonua ʻo Uelingatoni mo e kāingalotu. Pehē ki he tangataʻeiki faifekau pule kae ʻumaʻā vahefonua kāingalotu ʻo Christchurch. Pea mai ʻofa hangai fofo. Fakakoloa ange muʻa pea fai tāpuekina hoʻo folofola, folofola ko e ke kai mo inu homau ʻaʻau pea hapai atu ʻEiki ʻa e hua. ʻAʻau ʻe maʻu ai pē ʻa e langilangi mo e fakafetaʻi. ʻIo, tuku pē ke mau hula atu pē Tamai ʻofa. Vaivai mo e tōnounou. Melemo atu pē taʻataʻa maʻongoʻonga ʻa e ʻila taʻemele ʻo Kalevale, fai ai homau fakamolemole. Ko ia. Tali muʻa ʻemau lotu mo ʻemau tautapa. ʻIkai ha toe huafa, tuʻunga pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Ko e folofola lau, ʻuluaki lēsoni ngāueʻanga ʻo e pongipongi, ko e 101 ʻo e Saame. 101 ʻo e Saame. Kamata lau pē hono ʻuluaki ki hono valu ʻo e konga pē ko eni ʻosi. Saame 101. Veesi ʻuluaki ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē ni ʻa hono fakalea. ʻI he ʻuluaki ʻa e ʻaloʻofa mo e fakamaau, ʻe Sihova, te u hiva kiate koe. Te u fai fakapotopoto ʻi he hala haohaoa. Te ke hāʻele mai ʻafē kiate au. Te u ʻeveʻeva ʻi hoku fale ʻi he loto haohaoa. He ʻikai te u tuku ha meʻa kovi ʻi hoku ʻao. ʻOku ou fehiʻa ki he ngāue ʻanautolu kuo nau afe, ʻe ʻikai pipiki ia kiate au. ʻE ʻalu ʻiate au ʻa ia ʻoku loto kovi, ʻe ʻikai te u ʻiloʻi ha taha ʻoku kovi. Ko ia ʻoku fakakovi, fakafufū hono kaungāʻapi, te u tuʻusi ia. Ko ia ʻoku fie matamuʻa mo loto laukau, ʻe ʻikai te u kātaki. ʻE sio maʻu hoku mata ki he kakai angatonu ʻi he fonua, koeʻuhi ke mau nonofo mo au. Ko ia ʻoku ʻeveʻeva ʻi he hala haohaoa, ko ia ia ʻe tauhi au. Ko ia ʻoku ne fai kākā, ʻe ʻikai nofo ia ʻi hoku fale. Ko ia ʻoku faʻa loi, ʻe ʻikai te ne nofo ʻi hoku paʻa. ʻE vave ʻeku fakaʻauha ʻa e kau angahala kotoa pē ʻo e fonua. Koeʻuhi ke tuʻusi ʻa e kakai fai kovi kotoa pē mei he kolo ʻo Sihova. Ngata ai ʻetau folofola. Toni. Hono ua, ko e lau pē ua e lēsoni, ʻa ia he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kāinga ʻEfesō. 2 e vahe, kamata lau mei hono 8 ki hono 16 ʻo e konga. ʻEfesō vahe 2, veesi 8 ki hono 16 ʻo e konga, ʻa ia ʻoku pehē ni ʻa hono fakalea. He ʻoku mou moʻui ʻi he ʻofa pē, ʻi he tui, he ʻoku ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ʻi he ngaahi ngāue, telia naʻa pōlepole ai ha tangata. He ko ʻene ngāue ʻa kitautolu, kuo fakatupu ʻia Kalaisi Sīsū ki he ngaahi ngāue lelei, ʻa ia kuo tomuʻa tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke ʻavea ai ʻa kitautolu. Ko ia manatu, ko e Senitaile fakakakano ʻa kimoutolu ʻi muʻa, naʻe ui ko e taʻekamu ʻe ia ʻoku ui ko e kamu, ʻi he kakano naʻe fai ʻe he nima. Koeʻuhi ʻi he kuonga ko ia naʻa mou masiva Kalaisi ai, ko e ʻauhea kimoutolu mei he puleʻanga ʻo ʻIsileli, mo e kau muli ʻi he ngaahi fuakava ʻo e talaʻofa, ko e taʻeʻamanaki lelei, pea taʻemaʻu ʻa e ʻOtua ʻi māmani. Ka ko eni, ko e meʻa ʻia Kalaisi Sīsū, ko kimoutolu naʻe mamaʻo atu ʻi muʻa, kuo fakaofi ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. He ko hotau melinoʻanga ia, ʻa ia kuo ne ngaohi ʻa e ua ke taha pē, pea kuo ne holoki hifo ʻa e ʻā vahevahe ʻi loto. Pea kuo ne ikuna ʻi hono sino ʻa e tāufehiʻa, ʻio, ʻa e fono ʻo e ngaahi fekau naʻe tuku ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni, ke ne fakatupu ʻiate ia ʻi he ua ʻa e tangata foʻou pē taha, ke fakamelino ai. Pea koeʻuhi ke fakalelei fakatouʻosi pē ki he ʻOtua ʻi he sino pē taha ʻi he ʻakau, kuo ʻosi ʻene tāmateʻi ʻaki ia ʻa e tāufehiʻa. Ngata ia ʻetau folofola. Ko e 335, mita ngofua. 335, ko e mita ngofua. Ke fakafoʻou au ʻi hoʻo ʻofa, Sīsū. Fakatupu ʻiate au ʻa e angatotonu. 335, ko e mita ngofua. 335, ko e mita ngofua, ke tau toe hiva. Ke fakafoʻou au ʻi hoʻo ʻofa, Sīsū. Fakatupu ʻiate au ʻa e angatotonu. He ko e loto haohaoa kuo ne fakamaʻu. Māʻoniʻoni ia ʻi hotau ʻOtua. Ko e loto kuo hiki ʻo nofo he ʻEiki, pea kuo teuʻi ʻaki ʻa e ʻofa moʻoni. kei ongo ki hoku finangalo ʻa e kakai taʻepoʻi ne nau tō ki lalo. ʻOku ou mamahi fau pea feinga atu, pea fiemaʻu ʻa hoʻo ʻofa, Sīsū. Ko e folofola ʻe tuʻunga ai ʻetau malanga ʻo e pongipongi ni, ʻa ia he tohi ʻa ʻAisea, 56 ʻo e vahe, ʻuluaki ʻo e konga. ʻAisea, vahe 56, ʻuluaki ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē ni hono fakalea: ʻOku pehē ʻe Sihova, tauhi ʻa e fakamaau, pea fai māʻoniʻoni, ʻe ofi ʻa e haʻu ʻa ʻeku fakamoʻui, pea mo e fakahā ʻo ʻeku māʻoniʻoni. ʻOku pehē ʻe Sihova, tauhi ʻa e fakamaau, pea fai māʻoniʻoni, ʻe ofi ʻa e haʻu ʻa ʻeku fakamoʻui, pea mo e fakahā ʻo ʻeku māʻoniʻoni. Ko ʻetau veesi malanga ia. Tapu pea mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi he langi. Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu mo hono fale tapu, ʻo konga ko e folofola. Tapu pea mo e houʻeiki, Sēpeti mo houʻeiki. Pea mo e kātoa ʻoku kilikali mo haʻa matāpule. Tapu pea mo e tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua ʻAokalani. Sione Toʻa, pea pehē ki he kau tangataʻeiki faifekau, fai ʻa e umauma taha. Kotoa kotoa, aʻu atu ki heʻetau kau sētuata fakakonifelenisi, kau sētuata ʻo e kolo. Tapu pea mo e kau fineʻeiki ʻo e sea fakalao. Tapu mo e kau malanga, kae ʻumaʻā e kau akonaki, kotoa kotoa, siʻi ngaahi vāhenga, kāingalotu kuo mou meʻa mai. ʻOatu heni e fakatapu mavahe ki he fāmili, pea mo e siʻi ngaahi kau kuo mou meʻa mai, ʻo ngaahi pekia, ngano hehe, ʻAna Tohuʻia, Tupetaiki, Makahilikina. Ki he fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Pehē ki he fānau kae ʻumaʻā e fanga makapuna, mo e fāmili kotoa. ʻA e tangata ʻiate au fai ki tuʻu, ʻa e fakakakato ʻa e malanga ʻo e fuata ko ē. Ko e kaveinga ʻo e māhina ni, moutolu ko eni ko e Siasi ʻo Tonga, ʻoku ʻi ai ʻetau tohi sisitā, lau fakaʻaho ko ʻetau folofola, polokalama lau fakaʻaho ʻetau folofola. Ko e kaveinga ʻo e māhina ni, teuteu hotau loto ke ʻafio ai hotau ʻEiki Mīsaia. Teuteu hotau loto ke ʻafio ai hotau ʻEiki Mīsaia. Ko e kaveinga ia ʻo e māhina ni. Ko ʻetau veesi malanga, ko e veesi lauloto ia ʻo e Mōnite ki he Sāpate ʻo e uike kahaʻu. ʻAisea vahe 56, veesi 2. ʻOku pehē ʻe Sihova, Taunu kae fakamaau, kae fai māʻoniʻoni. He ʻoku ofi ʻa e haʻu ʻa ʻeku fakamoʻui, pea mo e fakahā ʻo ʻeku māʻoniʻoni. Ko ʻetau kaveinga ē, teuteu hotau loto. Ko e fehuʻi, ke teuteu fēfē? Ko e hā hoʻo ngāue? Ko e hā ʻeku ngāue? Ko e hā ʻetau ngāue ke teuteu ʻaki hotau loto ke tali hotau Mīsaia? Ko e lēsoni ʻuluaki, Saame 111. Ko e fuakava ia ʻa Tēvita, mo fakahā ʻene ngāue ke fai māʻoniʻoni ki he ʻOtua. Ko e fuakava ʻa Tēvita ʻoku fakahā ʻene fai māʻoniʻoni ko ē kia Sihova. Kātoa e vahe ʻoku lau ki he ngaahi meʻa ke fai ʻe Tēvita, ngaahi meʻa ʻoku ne pehē ke ne fai, ngaahi meʻa ke tuku, ngaahi tōʻonga, mo ʻene fakakaukau, pea pehē ki hono kaungā fononga ʻoku ne fili ke nau feohi. ʻE kehe. Ko e taha ia e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻomi ʻe Tēvita ʻi hotau folofola. Ko ʻene teuteu ia hono loto. Ke hā ʻoku māʻoniʻoni kia Sihova. ʻOku kau ai e ngaahi meʻa ko eni, ke ʻoatu pē ʻa e ngaahi konga ko eni ʻi heʻetau lēsoni ʻuluaki. Pehē ʻe Tēvita ko e konga ʻene fai māʻoniʻoni, fakamāʻoniʻoni ʻene moʻui, ko ʻene fakafetaʻia ʻa Sihova he ʻaho kotoa. Fakafetaʻia ʻene ngaahi ʻaloʻofa, pea ne hiva ʻaki e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻia. Fakafetaʻi maʻu pē ki he ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. He ko e finangalo ʻo e ʻOtua kiate kitautolu ʻia Kalaisi Sīsū. Fakafetaʻia ʻa Sihova. Ko e konga hono ua e lau ko ē ʻa Tēvita naʻa ne pehē, ʻoku ne nofo ʻo fakahaohaoaʻi hono loto ʻi he taimi. Fakahaohaoaʻi hono loto. ʻIkai ngata ai, ko ʻene ngāue ʻoku fai, ʻe fai fakapotopoto ke taau pea mo e ʻOtua. Founga ʻe taha naʻe pehē ʻe Tēvita ʻoku fai ai ʻene fai māʻoniʻoni ko ē ki he ʻOtua, ko ʻene teke atu ʻa e kovi, fakamamaʻo mei he kakai ʻoku angakovi mo fai kovi. Fakamamaʻo meiate kinautolu. Kae feohi mo nonofo mo e kakai ʻoku angatonu ki he ʻOtua. Konga fakaʻosi ʻoku ou ʻomi he lau ko eni ʻa e Saame, naʻe pehē ʻe Tēvita, ʻOku loto fale, ʻOku ou tuku ki tuʻa ʻa kinautolu ko ē ʻoku loi, mo kinautolu ko ē ʻoku kākā. ʻOku feinga ke fakamāʻopoʻopo maʻu pē hono fāmili, pea mo hono loto fale. Ko e hā hoʻo ngāue ke teuteu ʻaki ho loto? Ko e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻomi ʻe Tēvita, kau Saame. Fakafetaʻia Sihova, mo ʻene ʻaloʻofa, fakahaohaoa ʻi hotau loto. Mamaʻo mei he kau angakovi, feohi mo e kau angatonu. ʻE tokangaekina hotau ngaahi fāmili. ʻA e loi mo e kākā ke ʻoua ʻe nofo hotau ngaahi loto fale. Lau ko ē ʻa e lēsoni hono ua. Ko e amanaki mahuʻinga ʻa Paula ki he kāinga ʻEfesō fekauʻaki mo e ʻuhinga mo e meʻa ʻe malava ai ke tau ʻia Kalaisi, ke tau taha mo Kalaisi, ke tau ʻia Kalaisi, ke tau taha. Pea lau ʻa Paula, Senitaile, ko e Siu, ko kinautolu naʻe kamu mo e taʻekamu, kinautolu e kau angahala, kau hē, taʻemāʻoniʻoni, ke tau lava kotoa pē ʻo taha ʻia Kalaisi. ʻOku pehē ʻe Paula heʻene tohi ko eni ki he kāinga ʻEfesō. Naʻa ne fakalea ngaahi veesi ko eni, veesi 13. Ka ko eni, ko e meʻa ʻia Kalaisi Sīsū, ko kimoutolu naʻe mamaʻo atu ʻi muʻa, kuo fakaofo ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Kinautolu ko ē naʻe hē fano ʻi māmani, naʻe kaupōʻuli he ngāue ko ē ʻa e fili pea mo Sētane, ʻo nau fakafoki mai ko ē ʻi he moʻui, he hoa mo taau mo e ʻOtua, ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Veesi 14. ʻEfesō vahe 2 veesi 14. Ko hotau melinoʻanga ia, ʻa ia kuo ne ngaohi ʻa e ua ke taha pē, pea kuo ne holoki hifo ʻa e ʻāvaʻe. ʻIkai lava ia ke fai ha taha mo ha melino, mo ha fiefia, he feohi ʻoku fai. Feohi ko ē he loto fale ʻo e fāmili. Feohi ko ē he kāingalotu. Feohi ko ē mo hotau kaungā fononga. Ko Kalaisi mo hono taʻataʻa. Ko ia te ne hanga ʻo holoki hifo e ʻāvaʻe. Nautolu ʻoku mamahi, nautolu ʻoku fiefia, hangē ko ē naʻe hoko. Ko ʻetau melino, mo ʻetau nonga, mo ʻetau fiefia, taʻataʻa pē ʻo Sīsū Kalaisi. ʻE toki pehē leva ʻe Paula, ko e fakatokanga ia kia tautolu. ʻEne tohi ko eni ki he kāinga ʻo ʻEfesō. Naʻa tau nofo pē ʻo ʻai haʻatau ngāue ʻoku lava. Pea tau pehē te tau lava ngāue, tau fakahaohaoa, mo ʻetau māʻoniʻoni, mo ʻetau ui, ʻikai. He ʻoku mou moʻui ʻi he ʻofa, ʻi he tui, pea ʻoku ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki ʻa e ʻOtua. Fakatokanga ia. Ko e foaki ʻofa pē ʻa e ʻOtua ʻoku tau moʻui. Ko e kelesi. Ko e fakafetaʻi ko ē ʻa Tēvita he ʻaho kotoa, heʻene ʻilo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Taʻe faʻa laua ka tau ka nofo ke lau ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. ʻIkai lava ia ke tānaki. ʻIkai lava ia ke fakamaʻa. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fakaofo. Naʻe lava fēfē ke u kau ai, ke ke kau ai, he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ko ʻene kelesi maʻataʻatā pē mo ʻene ʻofa. ʻOku ʻikai ʻi ha ngaahi ngāue, telia naʻa polepole ai ha tangata. Sai ʻoku ʻikai ngāue, kae tokanga naʻa te polepole ai. Pale kitautolu pea fanauʻi mei he Fungofua ke tau fai e ngāue lelei, kae ʻoua te tau polepole. Ke tau moʻui ʻi he ʻofa pē mo e kelesi ʻa e ʻOtua. ʻOku fakaofo ʻa e ngāue ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua heʻetau moʻui, moʻui. Ko e vahe nounou pē hotau malanga. ʻUluaki, hotau veesi malanga, koloa mei ai. Ko hono ua ko e ngāue ʻoku ʻikai ke tau fai. Ko hotau veesi malanga, ʻAisea vahe 56 veesi ʻuluaki, ko hotau veesi lauloto ia ka hoko, kamata he Mōnite. ʻOku pehē ʻe Sihova, tauhi ʻa e fakamaau ʻe fai māʻoniʻoni, he kuo ofi ʻa e haʻu ʻa ʻeku fakamoʻui, pea mo e fakahā ʻo ʻeku māʻoniʻoni. Tauhi ʻa e fakamaau ʻe fai māʻoniʻoni. Ko e fai fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko ʻene lao. Ko ʻene folofola. Kanokato ai. ʻA e fekau ke fai, ʻa e fekau ke fai. Ko ʻene fakamaau, fakamaau ʻo fakape ʻene folofola. Ke tau fai māʻoniʻoni, ko e lau ia ʻa ʻAisea hotau veesi malanga. Pehē leva ʻe ʻAisea, fakatokangaʻi ange kuo ofi ʻa e haʻu ʻa e fakamoʻui. ʻA e ʻaloʻi ʻo e ʻOtua. Ko e kikite eni ia he taʻu ia ʻe 800. Ka kuo hoko mai e Mīsaia ia. Taʻemālie ai hotau tokanga. Ko ia hotau fakamoʻui. Ko ia tokotaha pē ʻa e māʻoniʻoni. Ko e mataʻikoloa ia kiate kitautolu. Ke tau ʻilo ʻa e tokotaha ʻoku ne fai hotau fakamoʻui. Ke tau fakapapauʻi ʻoku tau kau he fakamoʻui. Ko e ngāue ia ke tau fai, ua hotau vahevahe. Ke teuteu hotau loto, ke ʻafio ai hotau ʻEiki Mīsaia. Ke teuteu ho loto, teuteu hoku loto, ke ʻafio ai ʻa e Mīsaia ʻoku teu ke ta fakamanatu. Neongo kuo lau ia ʻa e taʻu, ka ʻoku kei teʻeki fono hifo hono mahuʻinga ʻi ha taimi mo ha taimi. Ko e ngāue ke tau fai, teu ko hotau loto ke tau fakahoungaʻi. Fakahoungaʻi e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Pea tau tali. Tali hotau loto, ko e teuteu ia ke tau fai. Fakahoungaʻi pea tau tali ʻa e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e lau ko ē ʻa ʻEfesō. Sīsū Kalaisi pē te tau maʻu ai ʻa e melino, ʻa e nonga, ʻa e fiefia, pea te tau taha. Taha ʻi hoto loto, mo ʻete moʻui, mo hoto fāmili. Taha ʻi hoto kaungālotu, mo e kāingalotu. Kalaisi. Ko e teuteu ia ke fai, fai ʻaki hotau loto. ʻOku ou tui, ʻoku toutou fai pē, pea ʻoku ou ʻilo pē au ia ʻoku mou paha, telinga tokolahi, te kei fai pē hono malanga. Ko e siasi ʻe folau ia ʻi he siasi kotoa. Ko e tauhi siate folau. Ke fanauʻi foʻou, ke tali ʻe he tokotaha Siasi ʻo Tonga ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e siate folau ia naʻe fokotuʻu ʻe he konifelenisi ʻo e taʻu kuo ʻosi. Ke tau lele atu ʻaki he taʻu ni, ʻe fakakaukau ke aʻu ko ē ki he senituli ʻo e Siasi, ʻoku tau ʻeke kuo ʻosi fanauʻi foʻou e tokotaha. Ka ʻe malava pe ʻikai? Ko e meʻa ʻe malava ai, ko koe mo au. ʻUluaki ke tali, ʻuluaki ke tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono hoko, ke tau fakapapauʻi hotau loto fale. ʻA e tamai mo e faʻē. Fakapapauʻi hoʻo fānau. Fakapapauʻi e kakai ʻoku nofo ho loto fale. Fakapapauʻi ho tehina, ho tokoua, kapau ʻoku malava, ho tuofāfine. Fakapapauʻi ho kaungālotu. Fakapapauʻi ho kaungāngāue. Fakapapauʻi ho kaungāfononga. ʻE malava, ko e teuteu ia ʻoku tau. Ko e siate folau ia ʻa e Siasi. Ka ʻosi tala mai pē ia he folau. Ko eni e fakamoʻoni, lau ko ē ʻuluaki Sione vahe 5, veesi 11 mo e 11. Ko eni e fakamoʻoni, kuo foaki ʻe he ʻOtua e moʻui taʻengata, ʻi hono ʻAlo. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻe ia e moʻui. Fakatau. ʻIkai fakatau ʻaki ha paʻanga. ʻIkai ngāue mo e ʻEfesō. Ko ʻetau moʻui ni ko e moʻui pehē ʻofa mo e kelesi. Kuo pau ke tau fakapapau. ʻOku ou loto pē muʻa ke toʻo e kiʻi faingamālie ko ē ke fai ai ha kiʻi fakamālō ki he kotoa, kotoa ʻo kimoutolu. ʻE Sepetu mo e houʻeiki. Kātoa ʻaupito. ʻE he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e Vahefonua Palanisi, kae ʻumaʻā ʻa e tangataʻeiki faifekau pule, tangataʻeiki faifekau pule ʻo Christchurch, tangataʻeiki faifekau pule Haʻapai, kau faifekau kotoa, kotoa, kau sētuata, mo e kāingalotu ʻo e ngaahi vāhenga naʻa mou kau ai. ʻI hono fakakoloa mo hono fakakakato ʻa e tapa kotoa. Fakahekeheka ʻo e hiki fononga ʻa e pekia, hingano hehē, ʻana tohi atu ki Kalaisi, makahiki fīnau ʻa e faʻē. Mei tai. ʻIkai lava ia ke u kātoa ia, fakamālō ke fakafofongaʻi ʻa e fahu, ʻa e ʻulumotuʻa, ʻa e fānau, ʻa e makapuna mo e fāmili hono kotoa. ʻA e tōʻonga, ʻa e fua fatongia naʻa mou. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakaikuna ʻa e fakahekeheka mo e malanga ʻa e Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau pule. Fakakoloa, malanga, pea mo e ngāue mo e ouau. Ki he fānau, toa, kae ʻumaʻā faifekau, loki, ʻEiki Maile, pea mo e fanga makapuna. ʻOua muʻa naʻa ngalo ʻa e tōʻonga naʻe fakaʻotua. Tau fanongo he malanga. Ko e tāpuaki ʻene fakamuʻomuʻa ʻEiki ʻene meʻa. Ko e matavai moʻui ki he fononga ʻo tau. Tuku muʻa ke u fakaʻosi ʻaki e kiʻi meʻa ko ē. Ko e veesi manako ko ē ʻa e pekia. 2 Tīmote vahe 4 veesi 7. Kuo u tau ʻa e tau lelei, kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue, kuo u tauhi maʻu ʻa e tui. Veesi manako ē ʻa e pekia. Moutolu mou ʻilo. Feohi, pea mo e faʻē. ʻIkai ke fai ha lelei. Ko e fasi ʻa e leʻo ʻo ikuna pea mo e pau. ʻA e ola mo e talitonu. ʻE fakamanatu ia mo e poupou. Fakataha ʻa Paula mo e pekia ʻi he ʻaho ni. ʻIate kitautolu hono kotoa. Ke tau tokanga. Ko ʻetau lele he fakapuepue ʻo e moʻui. Ke tau fakapapau. Ko ʻetau lele ke aʻu ki he ngataʻanga. Ke aʻu ki he ngataʻanga. ʻIo, ke tau ikuna tapu. ʻO maʻu ʻa e pale. ʻIkai toe ʻi ai ha pale ia he ʻaho ʻo e mahuʻinga ʻo hēvani mo e moʻui taʻengata. Ka naʻe toki fakakakato e ngāue ko eni heʻene ikuna. Ka ko e tōʻonga ʻene moʻui naʻe faʻa ʻofa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi heʻene moʻui mo ʻene meʻa. Tau tali. Ko e teuteu ia hotau loto ki heʻetau fononga mo e fakapuepue ʻetau. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi. Fai hotau fakakoloa, fai hotau fakakakato. Kotoa kotoa, kimoutolu ʻoku mou meʻa mai. ʻEiki pē ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e 615 ko e mita lōloa. 615 mita lōloa. Siʻi tangata ngāue, ngāue ongosia fau. Mou kītaki atu pē, ko langi e ʻā. 615 ko e mita lōloa ke kau hiva. 615 mita lōloa. Siʻi tangata ngāue, ngāue ongosia fau. Mou kītaki atu pē, ko langi e ʻā. ʻOua te ke ʻamanaki ki ha toe mālōlō ē. Sio ki he ʻEiki, ʻoua ke maʻu e pale. ʻOua muʻa ʻe mahalo te tau ʻapi Tangahē. Nofo muli ʻe ʻalu, he ko e nunu mo vete. ʻOua ʻe foʻi e loto, laka ke mou ʻofia. Ke te ai kolo, ke lava ai tofiʻa. ʻĒmeni. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ngaahi ʻaloʻofa, ʻo ngaahi tāpuaki, ʻiate kimautolu ni, hono kotoa pē, pehē ki he toenga ʻo e siasi, ʻoua muʻa naʻa hili, kae fai pē ʻo taimi. ʻĒmeni. ʻE meʻa pē ia ko e 40 e meʻa, ʻai. ʻAi pē meʻa ko e Fisi, Fisi e ko e. That's a beautiful.